siis neljas voor lähenemas lõpule ja seda neljand Rus Värnik on viienda katse vahele jätnud. Ilmselt hoiab jõudu siis selleks viimaseks ponnistuseks, kuuendaks katseks. Aleksander Ivanov, 22-aastane selle aasta Venemaa meister, esimesest voorust 83-31, mis on tema seni parim, teisest voorust 82-76, kolmandast 81-36 ja neljandast 82-28. Nii et ka tema seeria on pidevalt vähenenud iga vooruga. Vaata, mida toob nüüd viies katse. Ei paranda oma tulemust. 83-31. 83-31 jääb parimaks. No see, et Andrus jättis selle viienda vooru vahele, näitab seda, et ta hoiab nii jõudu, kui hoiab kindlasti ka jalga. Aga loodame, et viimasest voorust Andrus suudab oma tulemust veelgi parandada. Aga Steve Backley läheb nüüd järgmisena viskama pärast Aleksander Ivanovi 78-07. Aga Backley peab pisut ootama, sest staadionil kõlab Maroko hümn. Kontrast kahe Elge Ruusi võidu vahel kui 1500 meetri kuldmedalit. Siis jätkuvalt 83 meetri ja 25 sentimeetriga siin lõppvõistlusel kuuendat kohta. Eelmisest voorust ei parandanud oma tulemust ei Pitkamägi ega Eeriks Raks. Loodame väga, et Andrus Värnik aga saab sellega hakkama. Pariisi maailmameistrivõistlustel suutis Värnik end visata teiseks. Võitis hõbemedali sel hooajal, visanud 87-58 Eesti meistrivõistlustel, aga Eesti rekord on nii hea kui 87-83. Vaja oleks nüüd enam vähem umbes sellist katset nagu Eesti meistrivõistlustel 2. augustil. Odavi lendab ja lendab sinna 75 meetri joone peale, nii et Värnik astub selle katse üle ja jah, ikka katset üle ei astunud, aga longatest ta sealt välja astub, nii et Andrus Värnik oma tulemust ei parandanud kuuendas voorus, kui ta viskas ka 83-25. Nii et kuues koht Andrus Värnikule Ateena olümpiamängudelt, kui näeme siin Andreas Torkilseni hetkevõistluste liidrit, nii et Norra on väga lähedal oma kergejõustiku ajaloo teisele odaviske kuldmedalile, kuid Steve Backlil on kindlasti veel midagi öelda. Neljas koht, nii et esimene mees, kes jääks medalist ilma, oleks praegus hetkega Steve Backley, 84-13, tema senine parim tulemus. Odas on jõudu ja oda lendab, aga ei lenda nii palju, et tõusta kolme parema sekka. Steve Backlile jääb siit neljas koht, 84-13 seda. Tulemusta nüüd kuuendas voorus ei parandanud ja Makarov, Vasilevskis ja Turkiltsen on medalimehed. Millises järjestuses peab esimesena ütlema Sergei Makarov. Backlile 81-62. Nii et Läti on saanud siis odaviskes medali. Seal surub Värnik Backliga kätt ja
ja oli seal ka Turkilsen ning nüüd Makarovi viskest siis sõltub see, kas Läti on selles võistluses kindlustanud endale vähemalt hõbemedali. 84-84 kohe esimeses voorus Sergei Makarovil. Oda lendab päris kaugele, aga ei ole ilmselt rohkem kui Vasilevski see 84-95. Arvatavasti, jah. Nii et Makarov ootab kindlasti suure huviga seda oma viimase vooru tulemust. 84-84, 84-95 on Vasilevskisel ja 84-32. Ja Makarovile selles võistluses pronksmedal. Et teist olümpiat järjest kolmas, oma isa tulemust pole suutnud veel nii-öelda üle teha. Jah, sest isa Aleksander Makarov Moskva olümpial saavutas hõbemedali. Ning Läti odaviske traditsioonide jätkaja on siis selles võistluses Vadims Vasilevskis. Kaks Läti odaviskajat on varem kroonitud olümpiavõitjaks. Jaanis Lusis 1968. aastal ja Tainis Kuula Moskvas 1980. Ja nüüd Vasilevskis on vähemalt hõbemedali selles võistluses endale kindlustanud. Kas suudab veel midagi ka Turkilseni vastu? 84-95 tema parim. Ei, ja Norra on siis võitnud odaviske olümpiakulla 48-aastase vahejärel. Vaid 7 riigi odaviskajad on tulnud olümpiavõitjaks ja Norra siis võitis teist korda olümpiakulla. Soome, Saksamaa, NSV Liit, Rootsi, USA, Ungari ja Norra on need riigid, kes on suutnud tulla odaviskes olümpiavõitjaks. Eestlaste parimad kohad siis Andrus Värniku, treener Eino Puuste, Moskva olümpiamängudel neljas, Aleksander Klumper-Kolmpere, Antwerpeni olümpiamängudel 1920. aastal viies ja Andrus Värnik Ateena olümpiamängudel kuues. Tuleb kindlasti Turkitsenile au anda, aga kui mõelda tagasi siin nädal või kaks, siis kes oleks osanud prognoosida meeste odaviskes sellist medalikolmikut? Turkilsen Vasilevskis ja siis maailmameister Makarov kolmas. Päkli neljas, Ivanov viies, Värnik kuues, Rak seitsmes, Pitkamägi kaheksas. Sergei Makarov oli Sidnis pronksil 88-67 ja siin saavuti pronksmedal. Ja pronksmedal oli väärt 84-82. Ja nüüd Ateenas 28. augustil kroonitakse ta olümpiavõitjaks. Nii et kaks noort meest, kes selles võistluses püstitasid oma isikliku rekordi, Andreas Turkilsen ja Vadims Vasilevskis, osutusid siis selle võistluse parimateks ning kindlasti sama suure võitjana nagu Turkilsen tunneb ennast praegu ka Vadims Vasilevskis, sest enne olümpiat oli siis selle mehe isiklik rekord 82-44, aga olümpiamängude medalimeheks suutis ta end visata. Juunioride maailmameistrivõistlustel oli ta saavutanud 8. koha ja Euroopa juunioride meistrivõistlustel 7. Nii et väga tugev areng Vadims Vasilevskisel, sest siit tuli ju hõbemedal olümpiamängudel. Ja naiste kõrgushüppe võistlus on siis lõppenud ja lõppenud ka võib-olla mõnevõrra üllatuslikult, sest Estri Klute oma selle hooaja vormiga oli ikkagi kullasoosik number 1, aga Jelena Slesarenko suutis teda tänases võistluses võita. Pärast 2.06 ületamist esimesel katsel üritas Slesarenko 3 korda ka maailmarekordi kõrgust 20, aga täna veel see kõrgus jõukohane ei olnud. Küll aga võitis Slesarenko olümpiakulla uue olümpiarekordiga. Nii et 2.06 on siis sentimeeter parem kui Stefka Kostadinova võidutulemus Atlantas 8 aastat tagasi ja uus olümpiarekord.
lõpuprotokollist ka veel kiire ülevaade. Slesarenko 2.06, Klute 2.02 ja Stjopina 2.02 olid siis medalivõitjad. Amy Eikov 4. meeter 99. Mihaltšenko Ukrainast 5. meeter 96 ja Tšitserova Venemalt 6. samuti meeter 96. Ning ütlemata on veel ka naiste 4x400 meetri jooksu lõppajad. USA võiduaeg oli seal 3.19.01, Venemaal 3.20.16 ja Maikal 3.22.00. Ning edasi oli siis finaali järjestus 4. Suurbritannia, 5. Poola, 6. Rumeenia, 7. India ja 8. Kreeka. Nii et siit kergejõustikustaadionilt me lõpetame, sest ees on ootamas ju põnev korvpallifinaal ja spordisõpradele veel teadmiseks nii palju, et pronksi kohtumist USA ja Leedu meeskonna vahel me näitame vahetult pärast korvpallifinaali. Nii et ütleme siit Ateena olümpiastaadionilt kohtumisele. 4-kordne Eesti meister, Eesti rekordimees, Pariisi maailmameistri võistluste hõbe, eelmise aasta parim Eesti sportlane. Andrus Värnik, kui võik teame, vigastas hüppeliigest Eesti meistrivõistlustel pärast võidukat viset, mis oli 87-53, millega Värnik siis hoiab maailmas Aleksandr Ivanovi järel sel aastal teist kohta. Ja Värniku esimene katse selles olümpia lõppvõistlusel oda maandus. Ja vaatame, millise tulemuse siit nüüd kohtunikud välja mõõdavad igal juhul. Nii hea katse see võibolla ei olnud, nagu Andrus lootis. No see peaks olema praegu võrreldav Ivanovi 83-31 ja Ivanov on praegu selle tulemusega neljandal kohal, sest kolm meest on visanud üle 84 meetri. 84-95 Vasilevskis siis võistlust juhib ja Värnik ootab neid numbreid sinna suurele tabloole. ...83-25, täpselt sama, mis kvalifikatsioonis. Ja sellega on Andrus viies, nii nagu ka kvalifikatsioonis. Algab teine voor ja taas algab see Andreas Torkilseni viskega. 84-82 esimesest voorust ja Norra odaviskeja on sellega kolmandal positsioonil. Parem katse. 85-72 on norralase isiklik rekord visatud eelmisel aastal ja sellest võist tulla praegu küll parem katse. 86-50. Nii et Ateenas lõppvõistlusel viskas ta oma hooaja parima, aga võistlusele veel lõppenud 86-50. Norra on läbi aegade võitud odaviskes ka korra olümpiakulla. 1956. aastal oli võidumees Egil Danielsen. Ja nüüd läheb Andrus Värnik viimas korda odaviske sektorisse. Värnik hoiab siis jätkuvalt 83 meetri ja 25 sentimeetriga siin lõppvõistlusel kuuendat kohta. Eelmisest voorust ei parandanud oma tulemust ei Pitkamägi ega Eriks Raks. Loodame väga, et Andrus Värnik aga saab sellega hakkama. Pariisi maailmameistrivõistlustel suutis Värnik end visata teiseks, võites hõbemedali. Sel hooajal visanud 87-58 Eesti meistrivõistlustel, aga Eesti rekord on nii hea kui 87-83. Vaja oleks nüüd enam-vähem umbes sellist katset nagu Eesti meistrivõistlustel teisel augustil. Odavi lendab ja lendab sinna 75 meetri joone peale, nii et Värnik astub selle katse üle ja jah, ikka katset üle ei astunud, aga longatest ta sealt välja astub, nii et Andrus Värnik oma tulemust ei parandanud kuuendas voorus. Ja nüüd Vasilevskis on vähemalt hõbemedali selles võistluses endale kindlustanud. Kas suudab veel midagi ka Turkilseni vastu? 84-95 tema parim. Ei, ja Norra on siis võitnud odaviske olümpiakulla
48 aastase vahe järel. Ateena olümpiamängu odaviske võistlus on lõppenud ja on lõppenud Andrus Värnikule kuuenda kohaga, kohe esimese vooru. 83-25 oli see, mis sulle selle kuuenda koha andis. Mida ise ütled? Noh, eks pisara võitis märaks, aga noh, nii palju võitlesime, kui võitle on. Tulid võitma siia. Nii pettunud meest ei ole mina veel enne näinud. Andrus, kui palju su see jalg segas võistlemist? No esimese vooru. No jalgi kõige hullem ainult. Mis ma tagantjärgi mõtlesin, kõik oli olemas. Ainult ikkagi andis ikkagi tunda see, et oli kaks pool nädal oli pikk paus ja ikkagi no, tehniline pool ei pidanud vastu. Ja siis ma hakkasin juba no, mõtetud asju tegema ja rohkem juurde enam ei saanudki. Noh, ma arvan, et nii mina nägin kui teised nägid, et noh, see ei olnud mingi tase, et noh, aga noh, võistsid läbi ja olen kuues. Kas saab nii öelda, et tegelikult sa läksid kohe esimesest voolust panema seda oma tulemust? Ja võike nii öelda, aga ma pärast nägin suure kraani peal, et väga palju niiku, oli mööda viskamist, et noh, ma läksin lõpus, läksin laiali, ma ei saanud niiku katset sisse, aga ma uskusin, kui viimase katseni ja siis kas Eino Puusta sai sulle veel juhtnööre ka kuidagi enne vahetult öelda või ka võistlus ajal, kuigi see on keelatud vist? No saime ikka jah, aga noh, no, eks ma nutsin rohkem kui selle pärast ka, et ma ingesse väga uskusin ja ma olen väga palju vaeva näinud selle jalaga. Ja, et noh, tegelikult suur rõõm, et ikkagi selle jalaga kargutades tulla kuuendaks olümpiale, et ikka mingi määral on noh, pole ka väga hull, aga eks ma loomulikult tahtsin kõige paremat kohta. No Andrus, kolm nädalat tagasi käisid sa karkudega veel ju. No ma ütlengi, et nüüd oled olümpia kuues. Jah, aga mul liing on selline, et ma tahan olla parim ja nii selle nime treenin ja teeme koos Einoga ja kõik abilised ja arstid ja kõik, kes on aidanud mind kuni viimase hetkeni. Et aga noh, kuues koht, noh, natuke ikka midagi. Nüüd lauset, Andrus, pärast seda, kui sa Eesti meistrivõistlustel vigastasid oma jalga, uskusid sa üldse ise hinges, et sa jõuad Ateena olümpiale? Raske oli uskuda. Ma mõtlesin, et ma võin tulla küll lennukiga kohale, aga mis ma edasi teen, sest tiitlivõistlus kestab kaks päeva ja see on hoopis midagi muud, et edasi pääseda finaali ja veel seal visata, et saada kaheksa hulka, nii et no ma usksin, ma pidin endast, ma panin endast uskuma, nii palju kui no, suutsin endast panna. Et aga noh, nüüd olen nagu siin ja olin mängul läbi, et kuues, et noh, eks ma tegelikult on rõõmupisarad ka, aga no pooled rõõmu ja kurbuse, et siis me oleme teinud head tööd. Räägi, miks sa viienda vooru vahel jätsid? Ma natuke enne põrutasin kanda, vastu panemise kanda, et noh, sellepärast ka, noh. No ongi see, et ma pean nagu natuke rohkem sellega odaviskuga tegelema, meil on nagu paus tuli sisse ja et noh, siis nagu tehnika hakkas noh, ma arvasin ka, et kui ma esimese peale välja pean noh, lähen, et siis nagu tuleb, aga ei olnud väga hull, aga lihtsalt ma panin mööda viskasin ja see saingi kuuendaks nii, et noh, see oli ainuke sansi katse mul ja siis hakkas lagunema. Kas sa enne võistlust oleks uskunud, et esi
kolmik kujuneb välja selliseks. Makarov oli nii-öelda vanategija, aga kuld ja hõbe läksid sinna, kuhu keegi arvatavasti ei mõelnud enne võistlust. Eks oli raske kindlasti, jah, aga ma lootsin, et tulevad suuremad, kaare tuleb pikemad. Eks ma usksin muidugi enda pika kaares, tahtsin ära teha, aga kui ma ütlesin, et kahjuks esimene katse ebaõnnestus ja see jäi parimaks, nii et tegin, mis tegin ja nii palju võtsime välja, mida pigistasime välja, mis pigistad andis selle jalast ja kõigest, et ei saa öelda, et olen ümpa läinud nüüd nagu, olen nüüd pettunud, ei ole pettunud, aga üks, mul ei meeldi niimoodi nagu, et siin kümnes niimoodi, loomulikult tahad ikka ettepoolt ronida ja ikkagi kõige parem olla, et ma teadsin, et olukord on kriitiline ja nii see oli. Ole meheks, Andrus, oled ikkagi... On, et eelmise aasta järgi siis on nad kindlasti täis võitlusvaimu ja jõudu ja oskusi neil on, nii et ootan väga huvitavat võitlust.